Ble mae'r? Where is the? Ble mae'r? Today we will be looking at where things are situated in the garden. Ble mae'r? Mae'r ar y means the is on the. Ar y, on the. Mae'r pili pala ar y blodyn. The butterfly is on the flower. Mae'r pili pala ar y blodyn. O dan y. Under the. O dan y. Mae'r ddraenog o dan y dail. The hedgehog is under the leaves. Mae'r ddraenog o dan y dail. Yn y. In the. Yn y. Mae'r aderyn bach yn y bath dŵr. The little bird is in the water bath. Mae'r aderyn bach yn y bath dŵr. Wrth y. By the. Wrth y. Mae'r gwningen wrth y potiau. The rabbit is by the pots. Mae'r gwningen wrth y potiau. O flaen y. In front of the. O flaen y. Mae'r blodau lliwgar o flaen y tŷ. The colourful flowers are in front of the house. Mae'r blodau lliwgar o flaen y tŷ. Tu ôl y. Behind the. Tu ôl y. Mae'r draenog tu ôl y goeden. The hedgehog is behind the tree. Mae'r draenog tu ôl y goeden. Uwch ben y. Above the. Uwch ben y. Mae'r broga uwch ben y dŵr. The frog is above the water. Mae'r broga uwch ben y dŵr. Rhwng y. Between the. Rhwng y. Mae'r blodau rhwng y cerrig. The flowers are between the stones. Mae'r blodau rhwng y cerrig. Dy dro di rwan. Your turn now. Rho gynnig ar ddewis yr ateb cywir. Have a go at choosing the correct answer. Ble mae'r pili pala? Da iawn ti. Mae'r pili pala ar y blodyn. Ble mae'r draenog? Da iawn ti. Mae'r ddraenog o dan y dail. Ble mae'r aderyn bach? Da iawn. Mae'r aderyn bach yn y bath dŵr. Ble mae'r gwningen? Mae'r gwningen wrth y potiau. Ble mae'r blodau lliwgar? Mae'r blodau lliwgar o flaen y tŷ. Ble mae'r draenog? Da iawn ti. Mae'r ddraenog tu ôl y goeden. Ble mae'r broga? Mae'r broga uwch ben y dŵr. Ble mae'r blodau? Mae'r blodau rhwng y cerrig. Da iawn ti. Pob hwyl!